بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا أرحم الراحمين. Тахана, Дала мукъалахь, такъсиму тавхьид аьлла вай дӀадолийна хилла долуш долу хӀара беркате жайна дӀайолор ю вай. الفصل الأول, хьалхара фасл, хьалхара дакъа хӀун ду? Вай дӀадахана хилла долуш долчу дарсехьа, тӀаккха урокехьа, оцу أدعياء السلفية, псевдосалафиты, ваххабисташа. Дала мел вайтина хилла волуш волу элчи, шен къоме цо бина хилла болуш болу кхайкхам, хӀора элчан роль декхар АллахӀ Дала тӀедиллина долуш долу уммате тавхьидул улухӀияте дӀакхачадар дара. ТӀаккха единобожие божественности. АллахӀ Далла бен Ӏибадат ма дойла. А тавхьидур рубубияти бохуш дерг элчанаш и деана а дац шайн уммате, шайн къоме. Единобожие господство, АллахӀ Дела массо а хӀуманна тӀехь эла хилар, кхуллуш верг хилар, кхалхош верг хилар, ризкъ луш верг хилар, Делан афӀалаш дуй уьш. ТӀаккха и элчанаш деана дац шайн уммате, шайн къоме. Оцу хьокъехь цхьанне элчанна я церан уммате цу хьокъехь дов хилла дац. ХӀунда дац? И къаьмнаш, и умматаш, тӀаккха и АллахӀ Дела Господь вуй, цуьнан господство шен Ӏаламехь хилар, кхуллуш верг, кхоьллинаш верг, ризкъ луш верг, зен-пайда беш верг и хилар, цуьнах умматаш тешна дара, цхьа кӀеззиг долу дакъа доцург, цхьа кӀеззиг болу нах боцург, оцу хьокъехь шек болуш, я и къобал ца деш. Амма дукхах йолуш йолу процент, примерно, скажем, 99% да, или 95% хилийта, тавхьид ар-рубубия бохуш долу тавхьид, единобожие господство, иза къобал деш хилла бара уьш боху, а цара къобал ца деш дерг, то есть, помимо Аллаха, цара кхиниш, Деле биллахь царна Ӏибадат деш, Дела халкъаха посредникаш беш, царна Ӏибадат цара дан бахьана долуш, хӀора элчано деана хилла долуш долу, тӀаккха тавхьид муха дара хьуна аьлча, тавхьиду ал-улухӀияти, тавхьидул Ӏибадати. АллахӀ Далла бен Ӏибадат ма дойла бохуш, и цхьа тавхьид дахьаш веана вара аьлла, тӀаккха церан шайн жайнашкара бух хьабалош, церан баккхий имамашкара бух хьабалош, яханчу лекцехь, дарсехь и къамел дира вай. Тахана хӀун дуьйцур ду вай? ТӀаккха الفصل الأول في الكلام على الربوبية. И господство, рубубият бохуш долу тавхьид дуй, иза кхуллуш верг, кхалхош верг, пайда беш верг, зе деш верг, алал деш верг, улхар деш верг, долал деш верг. ТӀаккха Роббул Ӏаламин боху ду, Ӏаламаш кхоьллина кхиош кхобуш хилла волуш волу. Оцу хьокъехь къамел дийр ду вай хӀокху декъехь. ТӀаккха المبحث الأول, оцу фасл чохь, хӀокху декъа чохь мабхьас ду шен кхин цхьа отдельно, масийтта таллам хир бу цунна. Хьалхара таллам, المبحث الأول، حقيقة الإيمان بالربوبية. И рубубият бохуш хилла долуш долу и тавхьид дарий, цуьнга ийман диллар бохуш дерг, цуьнан хьакъикъат, цуьнан сущность, цуьнан маьӀна, цуьнан определение хӀун ю? Муъмин стага Делан рубубияте ийман диллар бохург хӀун ду? Муъмин стага АллахӀ Делан господствога ийман диллар бохург цуьнан маьӀна хӀун ду? И дуьйцур ду вай. إن الموحد في ربوبية الله تعالى. АллахӀ Делан рубубият, АллахӀ Делан рубубиятехь и АллахӀ Дела цхьаъ веш верг, то есть АллахӀ Дела кхуллуш верг АллахӀ бен ма вац, кхалхош верг АллахӀ бен ма вац, зе деш верг АллахӀ бен ма вац, пайда беш верг АллахӀ бен ма вац, хӀара Ӏалам кхоьллина кхобуш кхунна дола деш верг а АллахӀ бен ма вац аьлла, дог тешаш хилла волуш волчу стага, يجب أن يثبت له سبحانه ما يلي, хӀинца вай ваьхьа дуьйцун дерг дуй, масех хӀума, оцу АллахӀ Делан хьокъехь дог тешош сацо дезаш, масийтта ваджиб хӀума ду-кх цо. ТӀаккха хӀара къамел ахӀлу сунна вал джамаӀас ваьхьа диллина долуш долу къамел ду-кх вайн ден дерриг. ХӀокхуьнца царний хуур ду вайна, тӀаккха Макки чохь хилла болуш болу мушрикунаш, керста нах а, Ӏийса пайхамар замангахь, Муса пайхамар замангахь, цул хьалха хилла болуш болчу пайхамарш а, Нухь пайхамаран тӀера дуьйна дӀа, цара тавхьид рубубият къобал деш хилла, ца хилла, иза и къагор долуш ду-кх вай хьадогӀуш. Аввалан, хьалхара дерг, ваджиб дерг, цо дог теша дезаш дерг, чтобы сказать, вот этот человек, тӀаккха единобожник в области тавхьида рубубия. أولا, хьалхарниг. أن الله تعالى واجب الوجوب لذاته. И АллахӀ Дела ша хиларехьа цхьаммо дас хилийтина а воцуш, шен существование шен собственный йолуш, ша хиларехьа шен начало а йоцуш, цхьаммо ша хилийтина а воцуш, ша хилар хьекъал хьукманца а даже важиб долуш, ца хилча ца волуш волуш волу Дела ву иза дог тешаш дара, и обязательно ду хьуна боху. И Ӏакъидат даций, значит, рубубият бохуш долу тавхьид дуй, и доцуш ду хьо. فمن أنكر وجوده تعالى، فمن أنكر وجوده تعالى, АллахӀ Дела хиларан отрицать деш верг, инкарло еш верг. وأثبت وجوب وجود غيره. АллахӀ Дела вац важибул вужуд, ша хилар важиб де кхин ву. Ша хилар важиб деш верг аьлча. فهو كافر بربوبيته سبحانه. АллахӀ Дела господство, рубубият бохуш хила долуш долчу тавхьиданна куфрал динарг ву и. Оцу областехь кафир ву и. ТӀаккха القرامطة الدهرية الملاحدة, замано бен вай хӀаллакдийр дац бохуш. ТӀаккха АллахӀ Дала кхалхор дац вай, АллахӀ Дала, ولا يهلك إلا الدهر, Къуръан чохь ма-аллара. Къарамиташ, малахьидаш, атеисташ, АллахӀ цхьанне Делах ца тешаш хила болуш болу нах ма буй уьш. Рубубият агӀонгахьара куффараш бу уьш. АллахӀ Дела господство над всеми и над всё инкарлочарах бу уьш. И АллахӀ Дела къобал ца вичарах бу уьш. لا يصح النطق عليهم أنهم موحدون في الربوبية. Царна ма АллахӀ Дела рубубиятехьа и цхьаъ веш ву ала йиш яц цуьнан хьокъехь. وكذلك, иштта ду хьуна, من جعل وجود الله تعالى من الممكنات. Иштта кафир хир ву хьуна, АллахӀ Дела хилар важибул вужуди вац иза. Мумкина ва мумкинул вужуду. Шен хилар обязательно дац, шен хилар невозможно дац. Ну, хилла ца хилла тарлучара ву-кх иза аьлла. Дог тешийнарг вуй, иза Делан рубубият, цуьнан господство бохуш долу тавхьид дуй, и къобалдинчарах вац, и бакъдинчарах вац хьуна. من الممكنات وليس واجبا. لا يقال إنه مؤمن بربوبية الله تعالى فضلا عن أن يكون موحدا فيها. И оцу рубубиятехьа, тӀаккха и Дела цхьаъ веш ву бохург, им аллани овла яц боху, Дела рубубият бохуш долчу оцу тавхьидаца ийман дуьллуш вац и вообще. Муваххьид тем более вац и. ثانيا, шолгӀаниг цо дог тешаш первыйниг хӀун дара вай? АллахӀ Дела واجب الوجود لذاته. Шен хилар шегара долуш, цхьаммо шен делла а доцуш, ша хилар важиб долуш волу, ша хиларахь шен хьалхе йоцуш, ша хиларахь шен чаккхе йоцуш. Цхьанна а хӀумане ша хьашт воцуш, массо а хӀума шега хьашт долуш волуш волу Дела ву аьлла, иштта дог тешо дезаш ду цо. ШолгӀаниг, أن الله تعالى وحده صاحب الكمال المطلق ذاتا وصفاتا وأفعالا. АллахӀ Дела цхьаъ ву, тӀаккха аль-камалул мутлакъ бохуш долу абсолютное совершенство, камил долуш долу, сийлахь долуш долчу сифаташкахь а, шен белхашкахь а, ша а ша хьалаьцча шен сущностехь а. Массо а сифаташа, тӀаккха абсолютное совершенство долуша, кхин лакхе, кхин чаккхе я йоцуш, чаккхе йоцуш, уггар сийлахь долуш долу сифаташ шен долуш волу и АллахӀ Дела ву аьлла. Уггар сийлахь болуш болу, тӀаккха белхаш эр ду-кх вай. Ша болх бечу заман чохь цунна цхьаммо дас деш гӀо а доцуш, цхьана хӀумане ша хьашт а воцуш, АллахӀ Делан сифат санна сифат долуш цхьа а ван а воцуш, цунах тера цхьа а хӀума а доцуш, уггар сийлахь долуш долу сифатий, сийлахь болуш болчу белхан да ву-кх и АллахӀ Дела аьлла дог тешар важиб дерг, шолгӀа дерг дом бу. فمن أثبت ذاتا مماثلة لذات الله تعالى. АллахӀ Делах тера кхин цхьа тера хӀума ду. АллахӀ Дела санна кхин цхьа Дела ву. Цуьнан санна сифаташ долуш кхин цхьаъ ву. Цо санна болх беш, цуьнан санна ницкъ болуш кхин цхьаъ ву алахь. أو قال بحلول الله تعالى في ذات من الذوات. Цхьана дегӀа чохь чувелла, хьулвелла ву аьлла ахь дог тешадахь. Масала, Ӏийса-пайхамар динехь бохучу нехан, АллахӀ Дела Ӏийса дегӀаца чу хьулвелла ву, хьулул Ӏакъидат ду, и ма дуй церан. أو اتحاده بها, оцу затаца кхечу сущносташца один-один и дӀаэвелла ву аьлла, и Дела ву-кх аьлла тӀаккха. فليس مؤمنا بربوبية الله تعالى. Делан рубубияте ийман диллина вац хьуна и тӀаккха. Единобожие, господство бохуш долу тавхьид ду, цуьнга ийман диллина вац хьуна и тӀаккха. وكذلك من اعتقد في غيره تعالى صفة كمال مطلق. АллахӀ Дела воцчуьнгахь, кхечуьнгахь а абсолютное тоьлла качестваш ду, АллахӀ Делахь санна аьлла цо дог тешадой, АллахӀ Дела санна хезаш ву иза, АллахӀ Дела санна хууш ву иза, АллахӀ Дела санна ницкъ кхочуш ву олий цо и. ТӀаккха рубубиятах хаьдда ву хьуна и тавхьид агӀонгахьара. То есть тавхьид рубубияти дац цуьнгахь. كالقدرة على جميع الممكنات, масала, допустимый долуш долчу массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву, АллахӀ санна, кхиниг аьлла цо дог тешадахь. فهو مشرك في الربوبية, Делан рубубиятехь, АллахӀ Делаца, АллахӀ Дела Робб, АллахӀ Дела господство дуй, цигахь ширк деш ву кхечуьнца цхьаьна. ومن اعتقد أن غيره تعالى يستقل بشيء من أفعاله. Масала, дог тешийнарг боху, и АллахӀ Дела санна кхин цхьаъ ву, АллахӀ Дала шена гӀо ца дичи, Дала шена пурба ца делчи, Дала шена гӀо ца дичи, шен ницкъаца действеш йо цо. Болх бо цо аьлла дог тешийнарг, كالخلق والرزق, масала, хӀума кхуллу цо, рицкъа ло цо. Шен ницкъаца, АллахӀ Дала ма-даллара, шен ницкъаца рицкъ ло цо. АллахӀ Дала ма-кхоллара, шен ницкъаца кхуллу цо аьлла, ахь кхечун хьокъехь дог тешадахь. ХӀунда аьлча мушрикинаш, куффараш, и иӀтикъад долуш, кхин болчу Дела, шаьш Деле бина лийцина болуш болчу хӀуманашкахь и дог тешар, и вероубеждение йолуш хила ма хилла уьш. И хьадуьйцур ду вай цо тӀаьхьо. والنفع والضر والتدبير, АллахӀ Дала санна, шен ницкъаца пайда беш кхин цхьаъ ву, шен ницкъаца кхин зе деш кхин цхьаъ ву, АллахӀ Дала дола ма-дарре хӀокху Ӏаламан иштта дола деш кхин цхьаъ ву, аьлла цо дог тешийчи, كان مشركا غير موحد في الربوبية. ТӀаккха Рабб бохуш долчу маьӀнангахь АллахӀ Делаций ширк деш, Делан господство бохучу оцу сифатехь, оцу тавхьидехь АллахӀ Делаца накъост веш хуьлу боху иштта и дог тешийнарг. وعليه, оцу тӀедоьгӀча, فإن النصارى واليهود, эрмалой Ӏийса-пайхамаран динехь хьабаьхкина болу, галдаьккхина. واليهود, Муса-пайхамаран динехь хьабаьхкина болу, Таврат ма хийцина галдаьккхина болу жуьгтий, مشركون في ربوبيته تعالى. АллахӀ Делаца рубубият тавхьидехь накъост веш бу уьш. АллахӀ Дела цхьаъ веш бац уьш. حيث أثبتوا حلوله تعالى في بعض الذوات. ХӀунда аьлча цара сацийнарг хӀун ду? АллахӀ Дела цхьа Делан догӀмаш чувелла ву боху цара. Чухьулвелла боху, догӀмаш чухьулвелла боху цара. Иза куфр ду. ووصفوا بعض الأنبياء بخصائص الربوبية وأفعالها. Цхьаболу пайхамарш бу жуьгташ, цара оцу цхьаболу пайхамаршна сифат делла, АллахӀ Дела бен хила йиш йоцуш долуш долу сифат дуй, господство сифаташ дуй, уьш делла цара цхьаболу пайхамаршна. Царах Деле бина цара тӀаккха. والعرب الجاهليون كذلك. И шайга цхьа а пайхамар вайтаза болуш болу Ӏарбой буй, уьш ша ислам шариӀат, ислам дин вай пайхамаре хуьлу ву, шайга доссаделле хьалха. Иза уьш цу хьолехь хилла хьуна. حيث أثبتوا لأصنامهم كثيرا من صفات الربوبية وأفعالها كما سيأتي. Шайн жӀарш, масала, Макки чохь болуш болу къурайши Ӏарбой барий, мушрикунаш, керста, цара шай шаьш Ӏибадат деш хилла йолуш идолаш, жӀарший, царна АллахӀ Далла бен хила йиш йоцуш долу сифаташ сацийна хьуна цара. Вай тӀаьхьа дуьйцур ду иза, цара просто тӀулгал деш ма ца хилла цара Ӏибадат, церан Ӏакъидат хӀун хилла хьуна аьлчи, оцу тӀулгаш чу доьссина малайкийн синош ду, малайкаш ду бохуша, Делан зудабераш ду уьш, банатуллахӀи, Делан зудабераш ду уьш бохуш, вал-Ӏиязу биллахӀ. Оцу вон Ӏакъидатца деш хилла цара ширк. Цаьргахь зе дан ницкъ а бу, цаьргахь тхуна пайда бан ницкъ а бу бохуша, шайн собственный. Кхетий вай? Цундела хилла церан и рубубиятехь ширк дуй. ثالثا, кхоалгӀаниг, أن الله تعالى منزه عن كل شوائب النقص. Массо а эшаме долчу, АллахӀ Делаца там боцуш долчу массо а сифатех АллахӀ Дела цӀена ву аьлла дог тешар кхоалгӀаниг важиб и ду хьуна. Делан единобожие господство, тавхьидур рубубийя, хьо муваххьид хила, хьо Дела цхьаъ веш хила, оцу тавхьид чохь, ахьа АллахӀ Дела шен там боцчух цӀена ву аьлла дог тешо де. تنزيه المطلق الكامل. فمن أثبت لله تعالى النقائص في ذاته أو صفاته أو أفعاله. АллахӀ Делан хьокъехь эшаме долу сифат сацош верг. Цуьнан сифатийн хьокъехь эшаме долу сифат сацош верг. Делан белхаш хьокъехь эшаме долу сифат сацош верг. أو نفى شيئا من كمالات المطلقة, абсолютно хила долуш долу, кхачаме сийлахь долуш долчу Делан сифаташех цхьаьна инкарло йинарг уьш дац аьлла, فهو غير مقر له بالربوبية. И мукӀарло деш вац хьуна АллахӀ Далла рубубият тавхьидехь. كمن أنكر علمه, Делан Ӏилмана инкарло йинарг санна, хӀунда Далла ца хаьа и хӀума аьлла. بكل شيء من الكليات والجزئيات. Общий, детально. Масала, хӀара Райбек вуй хаьа. Аргунехь Ӏаш ву, кхузахь вина ву, бусалба стаг ву. Делахь цо эр долуш долу хӀуманаш, цо детально цуьнан дага лелаш долу хӀуманаш, массо а частично, детально, массо а хӀума дуй, ца хаьа аьлла цхьаболчара. АллахӀ Дала. Значит, иза ширк деш ву, куфр деш ву, тавхьидур-рубуби, хӀунда аьлча Рабб мила ву? Массо а хӀума хууш верг ву, цхьа а хӀума шена хьул ца луш верг ву. Цхьа дерг хаьа, важа ца хаьа ма ахь аьллинехь, أنت تشرك، أنت تكفر بالله وتشرك في ربوبيته. Хьо муваххьид вац хьо. Дела цхьаъ вичара ца хуьлу хьо тӀаккха. وعليه, цу тӀе тоьхчи, فإن اليهود والنصارى, юха яхӀудаш, насараш буй, قد أثبتوا النقائص لذات الله تعالى. ЧӀогӀа тонкий Ӏилман къамел ду хӀара, хӀокху яздинчо хаза несан чӀогӀа деш. АллахӀ Делан хьокъехь эшаме долу сифаташ сацийна цара. فمنهم من قال بتركب الذات الإلهية. Цхьаболчара хӀун аьлла? Жуьгтийн Ӏакъидат хилла, АллахӀ Дела мураккаб ву аьлла, жисм ду аьлла, дегӀ ду аьлла, масех дакъах собранный ву аьлла. وتثليث الرب, тӀаккха Дела кхаа де векъар, троица бохуш долу хӀума дуй иза. ومنهم من قال بتجسد الرب في المخلوقات. Шен махлукъаташкахь ша кхоьллина долуш долчу халкъаца дӀаӀехвелла. Цаьрца ву иза аьлла. Куфр ма ду иза. مع وصفهم إياه بالعجز وصفات النقص. И цуьнца цхьаьна Дала, Дела эшаме долуш долу, гӀорасиз ву иза аьлла сифаташ хӀиттош, эшаме долуш долу сифаташ ду цара АллахӀ Дала сацош дерш. ومشركو العرب. ЯхӀудаш, насараш бийци вай. ومشركو العرب. Ӏарбош юкъахь болу, Ӏарбо юкъахь болу мушрикунаш буй. كانوا يعتقدون بعجز الله عن إحياء الموتى. ХьастагӀа дарсехь ахь дина дара, Юнус, и догӀанара. АллахӀ Дела адам деллачул тӀаьхьа къематдийнахь хьалагӀотто гӀорасиз ву, ницкъ кхочуш вац аьлла, сурат Ясин чохь, кхин сураташкахь Дала ма хьахдарре. Значит, уьш Дела рубубият олуш хила долуш долу Ӏакъидат, тавхьид уьш къобал деш ца хилар билгало ю. Уьш мушрикунаш хилла в единобожие, господство, рубубия Всевышнего Аллаха سبحانه وتعالى. وبعث مرة أخرى وعن كثير من الأفعال كما سيأتي. Иштта кхана къематдийнахь адам каш чуьра хьалагӀатто Дела гӀорасиз ву, цуьнан ницкъ кхочур бац бохуш долу. Оцу хьокъехь цара тешийна долуш долу дог а, кхидӀа долуш долу и санна белхаш буй, АллахӀ Дела, тӀаккха шайн Ӏакъидатца ницкъ дӀабоккхуш, Дела ницкъ кхочуш вац аьлла кхин, тӀаккха эшаме долуш долу сифаташ цара АллахӀ Деле дахкар царна. رابعا, доьалгӀаниг, важиб долуш дог тешо дезаш дерг а, أن يذعن, хӀара чӀогӀа важный момент ю. Каждый из них и диъ важиб долуш долу хӀума, цуьнан мах хадо вайна хуур доцуш, уццула золотой хӀуманаш ду уьш. Тавхьид дуй, и АллахӀ Дела, вон ма веззара, ахь и Дела цхьаъ вар, и дагардина долуш долу хӀуманаш ахь кхочуш ца дой, хьо муваххьид ца хуьлу хьо. Хастам бу АллахӀ Дала и тавхьид вайна делла волчу. ДоьалгӀаниг, أن يذعن عن قلبه لما أقر به لسانه. Шен матто мукӀарло динарг дуй? Дагца и къобалдина хилар, дагца мукӀарло дина хилар, дагца муьтӀахь хилар, дог реза дар. Маттаца аларе, дагца просто ахь тӀехула признать даре не считается. Ийман хӀун ду вай? Ийман ахь маттаца аларал совнаха, ахь маттаца аьлча кхачаме дац и. Бусалба нахана юкъахь маттара ахь маттаца аьлча, ахь шахӀадат далийчи, хьо бусалба стаг лорур ву-кх хьо. Бусалбанийн ахкамаш хьуна тӀехь лела а дийр ду тӀаккха. Лахь бусалбанийн кешнашка дӀа а вуллур ву, марчо хьарчийна докъа ламаз а дина. Даг чохь куфралла хила а тарло, хийла атеист хила тарло-кх, бусалба нахана юкъахь ша бусалба моттийча, пайхамар замангахь баьхна мунафикъинаш санна. Коьртаниг хӀун ду? Дог дуй, кӀорге чуьра шад бина, и Дела цхьаъ вар, как требует от тебя Аллах جل جلاله, дог ду хьан тешна хила дезаш дерг. فمن أقر بلسانه لله تعالى بالربوبية. Шен маттаца къобалдинарш, ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله аьлларш санна буй. Шайн маттаца кӀелхьарбовлар дуьхьа мукӀарло динарш барий стигланаш, латтанаш кхоьллинарг мила ву аьлла ахь хаттахь, АллахӀ ву эр ду хьуна цара аьлла. Дела реза волуш долу, уьш ийман, ислам чу балош, Уьш муваххьидинаш беш жоп ма дацара церниг, хӀунда аьлча, بل لا يوقنون, церан хьокъехь Дала аьллан дела, уьш тешаш бацара хьуна аьлла. Якъин дуй, икъан дацара цаьргахь, الإذعان القلبي, внутреннее повиновение. Дог муьтӀахь дацара цара. Дог тешаш дацара цара шаьш аьллачух. فمن أقر بلسانه لله تعالى بالربوبية, АллахӀ Дела рубубият къобалдинарг, АллахӀ Дела Робб хилар къобалдинарг, ла, маттаца мукӀарло динарг, لكن صدره لم ينشرح, делахь дог дуй, синтеме дац ша маттаца хьааьллачун. Дог паргӀат дац ша маттаца аьллачун. Шекон чохь хуьлийла иза, я инкарло нах дакъа хуьлийла цуьнца. ولم تذعن نفسه لما أقر به. Цуьнан даго, цуьнан сино ша маттаца мукӀарло динчунна даго къобалдина дац-кх иза. Дог муьтӀахь хилла дац цуьнан. فلا يصح أن يسمى مؤمنا أو موحدا في الربوبية. Делан рубубиятехь муъмин ву, муваххьид ву ала йиш яц цунна тӀаккха. И тавхьид дац цуьнгахь, дага цо къобалдина дацахь. ХӀара чӀогӀа говза къамел ду. ХӀара чӀогӀа Ӏилман къамел ду. فالتوحيد أو الإيمان, тавхьид, и АллахӀ Дела цхьаъ вар, рубубиятца, улухӀиятца, и АллахӀ Дела цхьаъ вар, ийман бохуш дерриг а, ليس مجرد وقوع نسبة الصدق في القلب. Даг чохь АллахӀ Дела цхьаъ ву, улухӀиятехь, рубубиятехь аьлла, ахь просто дагца иӀтираф дар, дагца и признать дар, цо роль играть деш яц хьуна боху, بل لا بد من الإذعان وقبول النفس. Дог муьтӀахь дан дезаш ду ахь, дог реза дан дезаш ду ахь, полностью хьан даго сдаться а дина, къобал а дина, хьан даге и къобал дайта дезаш, хьан дог чӀогӀа реза хила дезаш ду-кх цунна. Хийла нах бу, хийла керстанаш бу тахана, пророк Мухаммад сказал бохуш. Буй? Ба ма бу? Пророк Мухаммад сказал бохуш. Цара и пророк Мухаммад боху, джумла хабария иза. Пророк Мухаммад. Джумла хабария, полезное предложение. Мубтада хабар. Мавду махьмул. Муснад, муснад илайхи. Мухаммад пайхамар ву боху цо. Ну, и муъмин вуй цо и аларх? Вуй? Дог муьтӀахь ма дац цунна Делан элчан. Дагца къобал ма вац цо и. Маттаца боху цо и просто. Чисто лугӀави, тасдикъул къалби, лугӀави дош долу маьӀна дуй, Ӏарб маттахь дош долу. Бакъдар бохуш дерг дац, просто и ду цигахь дерриг. Вайн лууш дерриг маттаца бакъдаро кхачам ца бо, даго бакъдан дезаш ду. Дог реза дан дезаш ду, дог муьтӀахь хилийта дезаш ду. Цунах бен ца олу муваххьид. بل لا بد من الإذعان وقبول النفس. ولذلك, цундела, من شتم الله تعالى, АллахӀ Делан хьокъехь вон дош аьлларг, емал веш, сийсаз дош, вон дош. واستنقصه تعظيما للأوثان, тӀаккха жӀарш, идолш, уьш езъяр дуьхьа АллахӀ Делан хьокъехь вон дош аьлларг. Эшаме дош долу сифат хьахош. أو جعل لله تعالى النصيب الأحقر. АллахӀ, тӀаккха Делан хьокъехь лахара дакъа ло цо. Делан банаташ ду аьллий цара? Муха дара аят? Царна Далла зуда берш делла, шайн кӀентий белла аьлла, жӀаршна царна мужской род делара. وللأصنام النصيب الأوفى والأكبر, акбар. ЖӀаршна дезох дош долу, сийлахь дош долу дакъа делий цара. Уьш хастарца, АллахӀ Далла лахара дош долу дакъа делий цара. أو نسب إليه جل وعز من النقائص والمحالات ما ينزه عنه معبوداته من دون الله تعالى، فلا يصح أن يسمى مؤمنا أو موحدا في ربوبيته. Я Делан хьокъехь хила йиш йоцуш долу, абсурдно, хьекъал хьукманца, шариат хьукманца там боцуш долуш долу хӀума Деле дохкуш волуш волу стаг вуй. Даже Делан маъбуд, цара Ӏибадат деш долу хӀуманаш юй, уьш а оцунах цӀена болу. И санна долуш долу хӀума цара Деле диллахь, и стаг муъмин ву, муваххьид ву, рубубият олуш тавхьидехь ала йиш яц хьуна боху. ومعظم ضلال البشرية لو تأملته. Адамийн дукхах долуш долу тилар дуй ахь ойла йича боху. وجدته ناتجا, хьуна карадо, и тилар ша схьадаьлла долуш а, إما عن وصف الخالق تعالى بصفات المخلوق, хӀара Ӏалам кхоьллина волуш волу Халикъ волуш волчу АллахӀ Далла Делан кхолламийн сифаташ ахь Далла далар дала бахьана долуш, أو عن وصف المخلوق بصفات الخالق تعالى, я Делан сифаташ Делан махлукъан, Делан халкъан луш. Мел чӀогӀа говза къамел ду хӀара. والأول, хьалхарниг а, и хӀун ду? АллахӀ Дела махлукъатий, Делан кхолламийн сифатех АллахӀ Далла сифат далар. Иза إنكار لربوبية الله تعالى, Делан рубубиятан инкарло ду иза. والثاني, шолгӀаниг, иза хӀун ду? ТӀаккха Делан сифаташ дуй, масала, Дела санна ницкъ кхочуш кхин цхьаъ ву, Дела санна хезаш кхин цхьаъ ву, и санна мудаббир ву бохуш дерг иза, إشراك في ربوبية الله سبحانه. Делан рубубиятехь, цуьнан господство олуш долчу тавхьидехь ахь ширк дар ду хьуна боху. ДукхагӀа долуш долу адамийн тилар ахь ойла йичи, иштта боху кхо: адамийн сифат ахь Далла далар, я Делан сифат ахь адаман далар. Первыйниг рубубиятан инкарло ду, шолгӀаниг рубубиятехь ахь Далла ширк дар ду боху. Веза волчу АллахӀ Дала ладоьгӀначарах, ладоьгӀначунах пайда эцчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.